Mayapayabak po kay Kayman. Kabe na po din kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakihabetana naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king Aldodang Kebaitan, Mary Aisel Laksa, John Aaron Enriquez. Safe travel, Mr. and Mrs. Raul Roque and family. Special intention, Deeds and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Michael Gintu, Josepina Macabali. Para king malalagwang kapaldanan dari Norma Kiambao, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Amalia Sumang, Joy Manalo, Ana Marie Santiago, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Essence Lau Gintu. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Luz, Cecilia, Eda, Leoncio, Enrique, Rosalina, Remedy, Carlos, June, Rosita, Carlito, Rudy, Arsenio, Ludwig, Sita, Maximiano, Marciana, Mayurico, Merwin, Crescencio, Maria Teresa, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ilagin ng iba, po ng anak, po ng banal Espiritu, ang Ginoo manatili ang kaya kayo, mayapayabak po, magyang mauran, ting mikakapatad, sadya talang yung salita mo, batang maging karapat dapat, ganap karating banal na misteryo, sa minan talapat sisyan, ding kasalanan tamo, anyaran pa'y lunos na't kapatabaran ng hapong Ginoo. Igang parating sasaw kay kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igang kapilanman mga lingwan king ablas ning taong mayap apilubluban, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igang mamantabe, king sukat ming tuntunan, king pamaglakbe mi ket isulit, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Dala nakatangan sana, king biye alangang manalangin tamo.
Oy, paming mayupaya, tinubod ming kay kanganak, king yatu, ban maging tunay ng sulu. Itugtog me saning espiritong pengako na kay kami, ban asal bagmi, ing katutuan karing puso daring tao, at gisingan karela ing kapamintuan king kasal pantayanan. Ding sablang tao, may bait lasan ng pasibay king bayo ng bening binyag, at parating makyagom king banal mong balayan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libroning Exodo. Ninabasim panahon at ing Ehipto, mi kabayo yang ari. Aalanang bitasang kamalayan tungkol kang Jose. Nganang sinabi ka rin kayang sasakupan, mas marakalla at masikan, kesa kaya katamo reting Israelita. Nung sakaling lusuban na katamo ding kalaban, magkang makikampila pa karela, at kaybat takasande ing bansa tamo. Inya sukat tamong lumawe paralan, ban enala dakal pa. Uli na nito, mibili lang kapatas, karing Israelita, ban pasakitan dala, king kapamilatan, ning mabayat a obra. Makanyan lang may nga puwersa, ring Israelita, kim pamitalakad karing syudad, ning Pitom at Rameses, api pagpodwan ng kabiyayan at kagamitan ning ari. Dapot kabang pasakitan dala ring Israelita, kanita nala naman lalong merakal at mikalat. Makanyan lang may nga takutan ding tao Ehipto, karing Israelita. Inya lalo ralapang pe manalipusta at alang lunos dalang pe pagawan laryo at ing sablang obrang mabayat king marangle binyera karela. Kanita minyeyang uto singari karingkeyang sasakupan ngana karela. Iyugseyo king ilog nilo imbalang anak alalaking mibait karing Hebreo. Dapot, paborenyo lang mi, ring anak a babae. Amano ning Ginoo. Ing kasopan tamo at tsukin lagyo ning Ginoo. Nung ing Ginoo, amig panig kaya katamo, nano kaya ing may palyari kaya katamo. Makibat kang ini, o Israel. Nung nakatamo penigan ning Ginoo, inyang ding kalaban, liso banda katamo, magkang penakmulda katamong mabye, uling maragol ing kasbura kaya katamo. Ing agos ni ngalbog, tiki nakatamo sa at pepalbog. Linumod na katasa ning mabilis ayagos. Pasalamatan taya ing Ginoo, napepayin tulot, ing pamuksan na katamo, ring kasalang. Anting ayop, miligtas tamo, king inumang dang bitag, mesiraya imbitag, at miligtas tamo, insaw tamo, at tsuking lagyo ning Ginoo, ing linalang king banwa at iyato. Alleluia,
Tanggapan niya iting mensahe, anting amano ning tao, nune anting tune amano ning Diyos. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Igaya keto, Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, ay isipan king dinatangko, ban magdalang kapayapan keti king yato. Ali, kung dinatang ban magdalang kapayapan, nanemeto nga espada. Dinatangko, ban pasalangsangan ko la, ring penganak alalaki ang ponding tatangda. Ring anak kababay ang ponding indura. Ring manuyang babay ang ponding katuwangan dang babay. Ring maging kasalang ning tao, ila mismo ring kayang katubali. Nino maning ipalalo na itatana o imana kesa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Nino maning ipalalo na yung anak na, babae o lalaki yaman, kesa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Nino maning mamusan king kayang krus, at etuki king kagulutan ko, ay karapat dapat ka na ako. Nino maning sasagip king sariling biyana, mabating niya kaya. Nino maning may babating king biyana, alang-alang ka na ako, akit na. Nino maning tatanggap kaya kayo, ako yung tatanggapan na. At nino maning tatanggap ka na ako, tatanggapan na itang mitubod ka na ako. Nino man ing tatanggap king tinubod ning Diyos, uli ning tinubod na ning Diyos, mira kayanan niya king ablas ning tubod ning Diyos. Nino man ing tatanggap king taong banal, uli ning banal niya, tanggap yan naman king ablas ning taong banal. Nino man ing babiye, agyang king metong mong tasang danom, amarimla, king metong karing peka malating deti, uli ning alagad ke, sasabihin ko kay kayo, may pagkaitan king ablas na. Inya ngayari ng Jesus, ing pamanruna karing labing adwang alagad, may koya ketang lugalayta, banturo at manaral karing balen, pakalapit ka rin. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Sa isa pong pinanggalingan kong parokya, minsan pagkatapos ng misa, nilapitan ako ng isang lalaki. Hindi ganong katandaan, pero matanda sa akin. At sinabi sa akin, Among, hindi niyo po ako kilala. Pero alam niyo po ba, itong isang leader niyong ito, tinuturo po yung isang leader kong babae. Sabi niya, number 2 ko po yan. At ako'y nabigla kasi ibinabandera niya na number 2 niya yung leader ko. At kagad naman niyang dinugtungan. Kasi among sabi niya, number 2 ko yung leader mo kasi yung number 1, ang Diyos. Sabi niya. Ang Diyos ang number 1, number 2 ko lang ang misis ko. Hindi po ba yun lang naman ang mensahe ngayon sa ating ebanghelyo? Ni naman ang ipalalo na itatanoy imana kesa ka na ako, karapat dapat ka na ako. Ni naman ang ipalalo na yung anak na, babae man o lalaki, kesa ka na ako. Karapat dapat ka na ako. Di ganun din. Sino man ang masigit ang minamahal ang kanyang asawa kaysa sa akin,
hindi karapat dapat sa akin. At dapat maging maliwanag nga po sa atin ang tunay na sumasakop sa ating puso at kalooban ay ang pagmamahal natin sa Diyos. Yun pong ating unang pagbasa. Ito, dahil hindi na raw kilala si Jose, yung naging isang kasangkapan ng pag-unlad ng Egypt, nitong bagong Pharaoh. Wala na siyang memories sa mga ginawa ni Jose, isang Israelita sa Egypt. Kaya ito gustong parang pahirapan yung mga kalahi ni Jose, kasi parang nai-insecure, kasi parang natatakot sa paglobo ng populasyon ng mga Israelita. At baka siguro takot siya na baka darating ang araw, hindi na mga Ehipto yung mamumuno, mga Israelita na. Baka ganun ang fear nitong Pharaoh. Marahil si Ramses II ito, na natatakot na masapawan ng kapangyarihan ng mga Israelita. Kaya habang hindi pa dumarating sa ganung punto, dahil sa kanyang insecurities, ito ay pinatigil o binawasan yung paglobo ng populasyon ng mga Israelita. Nagkaroon ng instructions na patayin ang lahat ng mga pinapanganak na lalaki, mga sanggol na lalaki. At nagpatupad ng forced labor para pahirapan lahat ng mga Israelita. All because of his insecurity. At alam niyo, tayo rin po naman mayroong ganong experience na dahil sa insecurity, sinusungitan yung mga inaakala nating sinasapawad tayo sa galing, sa husay, sa anumang larangan. At baka mayroon kayong mga ganyan na experience, bigla na lang ang isang tayo, ang sungit-sungit sa'yo, tinataray-tarayan ka, pinapahirapan ka. Ngayon pala'y insecure. Ang insecurity can lead to ganong pag-uugali sa mga taong parang ayaw nating tayo kanilang masapawan. Kaya ang Ebanghelyo natin ay paalala sa atin. Siguro panlaban sa insecurity, to remind ourselves na dapat ang unang sumasakop sa puso natin ay ang Panginoon, hindi yung sarili natin. Hindi yung sariling ambisyon, hindi yung sariling iniisip na makantan sa sarili, maabot sa sarili, kundi kung paano natin lalong mapaglingkuran ang Panginoon. If we focus on the Lord, ito nga, sabi ng Ebanghelyo, pasanin ang ating krus at sumunod tayo sa Kanya, doon natin mahihilom ang lahat ng mga insecurities natin, lahat ng takot, lahat ng pangamba. Kaya we continue to meditate on this. Naway ang Panginoon ang tunay ngang mangibabaw at sumakop sa ating puso, siyang tunay na maging numero 1 sa ating buhay. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintamang kahilingan, tayong lahat na pinapatuloy na inakay ng Panginoon na siyang sumakop sa ating buhay para mawala anuman ang ating pangamba at ating mga takot sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkaludme kay kami, ing tinape ning biye. Ginoo, ipagkaludme kay kami, tinape ning biye. Para kim balayaning Diyos, ban kim pamisolo-solo ra, king metong atinape, at king metong akalis, maging metong la, king kasalpantayanan, king dapat, at king lugod,
ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin pamuntok ding bansa, at ding karelang talausok, gobyernuan dosa, ring karelang sasakupan, king katuliran, at pamipante-pante, ipanalangin taking Ginoo. Para karing at bingit ning kamatayan, ing Eukaristiyang tinggapda ketiking yato, maging metong yasanang pangako, king karelang pamibangon, pasibayo king ligaya, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan miyabe-abe, kaniting kapag masusyan, king Eucharistia, akam tantaya sana ing diwaning katungkulan, karing kalolo, ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit, ipanalangin taking Ginoo. Ngini aduan tamo in sarilitang kapagnasan. O Ginong Diyos, pakiramdaman mong mitmong pakalulu ring panalangin din kaya kangalipan. Sa mong manyawad kaya tang ikatula mo. At ipagkalug mo rin karelang kayadwanan. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuting taong karinggamat mo, kikapura na tagaya niya kaya naging, kikatapang ka sa plana at mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming miglalang, tingiran ming lupa ng Kristong kay kanganak, aminye king kayang beban akabos no ring sablang tao. Kapamilatan na may puriyeng lagyumo, karing sablang balayan, manibatan king astagan, hanggang na king albugan. At no ka rin man, ing meto nga sakripisyo, may daw niya sana, king kaya kang ikaligaya. Iti yadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natilya kaya kayo, yat nayorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat, dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi.
Kaya binayo mo sablang bagay at dinan mo kayang ang dake king kaganapan na. Bisamat Diyos siya linubas na yung kayang sarili king kaligayan at kapamilatan ng gaya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulini kami parangalan niya babo ring sablang lelangan at meging pagmulanan ng biyang alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kamberi sablang koro ring anghel karing banwa daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Manal, banaging Ginoo. Diyos mayupaya, mitmuyay manual iyan o kikirang ligaya. O sana ang katas-katasan, mapalad ay Pangdaratang king naging Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at bingining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Itiing kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo, at para karisab lang tao, bad kaya tami patawaran na rin kasalanan. At niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. At pamanyubli na may biyan ng anak mo, darawin miya kaya ka, iting tinapin ng biyan ng kalis ng kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban biganap yakin lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalo-lalo yung talasuyo mong ipada Jeffrey, kambi dari Carmelita, Cecilia, Eda, Robert, at Luz. Ading alapang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya biya ng Maria, ang birhendo ng Diyos, kambya ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambyan at kaya ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo, kaya katamo. Ipami, siyo kabanwa, misamanyoy lagyo, datampe kaming kayarian mo, kapamin kaming lugod, kaya sulit ang timano. King Aldo, kaya mo kaya kami, King Aldo ngayon. Ampon patawad mo kaya kami ng sala ni Keto. Ating mamapatawad ni karimi kasala kaya namin. Mga yan kaya may sawa kinitukso.
Igabos mo kami, isablang marok. Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni, ban king kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan. Aminigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Ulit kaya ang kayarihan at kayang bayan at kaya ang mga manginalanggo. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babli ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikaw mabibiyat magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po, may kakapatad, masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo kapayapan. Kordero ng Diyos, sa Sa milalako, milalako, king kasalanan niya, pakaluluwan kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan niya, pakaluluwan kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan niya, ibiyam kaya kaming kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, amilan ako king kasalanan ng yato, noon tamong makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka, dapat at ikas may na namano yung mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibabayo mo yung kaya kaming biye. Kapamilatan iting kalam ning pamanatbus. Kapamilatan iting saw, king alanganggang kaligtasan, ing tunay kasalpantayanan, simulong sana king balang sulok ning yato. Iti yaton mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ning ginoo manatili kay kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May harining kapag masusyan tamo, may tanangin, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat kay Diyos. Dakal po salamat, may oras kami. Lord.